plainte en forme d'élégie, touchant l'absence de métal, par quoi l'auteur est incommodé. Je suis nu comme un sans chemise, qui n'aurait pas de suspensoire, hélas, et je manque de mise pour bluffer au poker le soir. Les demoiselles incongrues qui, dans l'espoir de faire un vieux, stationnent au coin des rues, sur moi ne jettent plus les yeux. Pour moi, le vomi en squelette et les gargotiers irrités enguirlandent sa côtelette d'un cresson d'incivilité. Ces Bordeaux auxquels tu veux croire, explorateur des tours Eiffel, n'abreuvent plus ma triste poire, et j'y me refuse du sel. Vous qui jamais ne vous privâtes des luxes les plus onéreux, qui buvez des copaïvates pour vos accidents amoureux. Ô Philistins de toute robe, économistes et cornards, dites quel océan dérobe le clair lingot par millénaires. Où se cachent les effigies qui, sur des écus variés, constatent les pathologies des potentats avariés. Où les républiques augustes, mais à poil, inscrivant des lois, sur l'or des louis d'or, très juste, quand arrivent les fins de mois. Dis, ne sais-tu, Clément Cisor, dont les fleurs auraient eu le don de réjouir ichthyosaure, estomaqué iguanodon? Et toi, Sarcé, bedaine vaste, recteur de tous les Odéons, Sarcé, ton Apollo dévaste, l'âme des vieux accordéons. Le savez-vous, honnête, le maître, toi, Jean Rameau, qui fait des vers, pentamètre dans chaque mètre, comme toi marche de travers? J'irai, fils en Patagonie, chercher ce ringol, oui, j'irai, sur la grande mer infinie, car mon crédit est délabré. Et je préfère vos aguets, anthropophages batailleurs, aux réclamations pégées, des mastroquets et des tailleurs. Intimité. Or, Marfa Bableska trônait en robe verte. C'était bien peu de temps après la découverte du téléphone et des pastilles Gérodel. La Marfa paraissait un sujet de bordel. Ce néanmoins, et faisant trêve à leur tapage, les pessimistes et les rimailleurs, quelle page, ornaient ces vendredis tumultueusement. Les Marfa qui goûtaient des monceaux d'agréments popinaient au barin luxe cardinalis. Elle dormait sous des tapis de haute lisse, et le Michet, qu'il fût Falstaff ou bien Hotspur, trouvait, sous sa toilette, un bidet d'argent pur. On le payait 3 francs, jusqu'à 4 même. Pour un tel prix, Fanchon qui d'aventure même fréquenterait avec le plus absent juif. Les bottes de la dame étaient pleines de suif, et le beurre inondait ses épinards. Tandis que, pour le rein affaibli du magistrat sadique, et le contentement des chanoines pensus, tel flageolant secret par ses mains était su. Pianiste saut du doigt, que chacun gifle, pour l'amour d'elle eût assumé quelques mornifles. Nonobstant les garçons du café roi, Baju, le stupide Baju qui dit j'y joue, jus. C'est Anatole, si Baju, que l'on encense, tripudiait, affolé de concupiscence, quand elle éructait sur un chaudron de Gaveau. C'est pourquoi j'écris l'art d'accommoder le veau.
pour le nouvel an. La belle dame de Paris trottine par le brouillard gris du matin à pas de souris. Son manchon de l'autre ou d'hermine, sur son nez rose, elle chamine, d'une façon leste et gamine. Le trottoir est un lac gelé, où son talon ensorcelé semble le papillon sur le blé. Point de tour ni de fanfreluche, mais pour braver les coqueluches, la gamme sombre des peluches. La voilette rouge, sur ses cheveux d'avoine mal lissés, mais des tons de pourpre foncé. Les climènes et les herlines, sur les potiches insolines, du même air croque des pralines. La printanière blondeur, de sa gorgerette à l'odeur, amène de l'iris powder. De son fin museau de balette, rit à souhait pour la palette, de fragonneur ou de ouillette. Depuis le gymnase, où renaît chaque soir Monsieur Georges Jeunet, jusqu'à Peters, on le connaît. Les hommes graves, par centaines, gantent leur plus belle mitaine pour escorter ses prétentaines. Et surgissant de ses doux, ce vieux coureur de Guilledou, le soleil vient baiser son cou. Or, cette dame qui s'avance est celle qui, pour redevance, nous apporte deuil ou chevance. Au guilan neuf, le haut en fleurs de Christmas à la chandeleur s'épanouit en sorceleur. Les rois des terres levantines, au porcheron chante matine, et chuborne les valentines. La bûche flambe, au guilan neuf, tel un oisillon de son œuf. L'heure s'échappe. 3, 6, 9, 12, et la flamme ranimée, à travers la rose fumée, exhale une âme parfumée. L'espérance donne du corps, et, sur l'acier qui vibre encore, fait teinter son cothurne d'or. Oh, madame la jeune année, par vous me soit encore donnée une fleur de ma fleur fanée. Pour avoir repos et soula, faites germer en mon cœur lasse le regard des premiers lilas. Le limaçon, prince et naissance de l'humide argent accule la glauque vision des possibilités, où s'insurgent, par telle phrase abritée, les désirs verts de la benoîte renoncule. Morsure extasiant l'injurieux calcul, voici l'or impollu des corolles athées, choir sans trêve, néant des sphinges galatées, et vers les nirvanas, au lit, ton recul. La mort est un vainqueur loyal et redoutable. Au vénéneux festin où Claudius s'attable, un bolet nage en la sourire des bassins. Mais, tandis que l'abject en fiction expire, éclos, nouvel orgueil de votre pourpre, au sein, le lys Ophélia orchestré pour Shakespeare. Virgo Fellatrix, le chasuble des apostoles, dans le cristal incendié, flamboie, un cœur supplicié, attends, vierge, que tu t'extoles. Dors fin, la lune, sous ton pied, aux accents des luttes, des citoles, l'ange, saint de saintes étoiles, chante l'amour, ô Philae, canonique, mystique, unique, hors du triptyque, ta tunique verse l'âme des paradis. Toi, la pudibonde, sans nul macule, j'ouvre là le nul des ostensoirs où tu splendis.
cystique, mou. La chauve-souris, à l'aile brune, danse grotesquement sur la lune. Galope le lièvre, la rainette, verte pousse un nid de clarinette. Et, dans les fragrances du silence, la nuit aux cheveux d'or se balance. Rose de balsam attifé, l'abricotier bleu t'est décoiffé. Ton ventre, le nénuphar absinthe, a pipé ma chair comme une scène. Et je chois sur le gazon des sentes, oh les défaillances lactescentes. Le chiroptère à l'aile indécise, puis la nuit où Célène est assise. Dormir, le lièvre, en des champs d'ivraie, lamente la sorcière et leurs frais. Moi, tout seul, comme l'eau, nos crotales, mes bibles extases digitales.